নমস্কাৰ, পুনৰ আপোনালোক সকলোকে মোৰ ইউটিউব চেনেললৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি মই TMPK, MMK আৰু TMMK Dhakuakhana জিলা সমিতিৰ ষষ্ঠদশ, দ্বাদশ আৰু ত্ৰয়োদশ অধিৱেশন চাবলৈ আহিছোঁ। স্থান কৰ্মবীৰ বিমলাকান্ত দলে লতা, ভোমাজাৰণি, পূব ঢকুৱাখনা। Kumríksudung Mising régam appíngém ngokké YouTube channel sopé. Silo ngo TMPK, MMK, TMMK Dhakuakhana modum kébang kangkolopé gídung. Baténg Kormobir Bimolakanto Dole Lotta, Bumajaroni, Dhakuakhana. Bangké kébalo, kébang abu naguna, alangké flag deilopé, grass kabongkan lupalutu. Bangké kébalo, Aum kébalo, kébang abu naguna, alangké flag hoisting bako keralopé, grass kabongkan lupalutu. Takam ajoné, édé ngolu, pendel arang duna ajoné. Baiso ba gilen poto kama lupalu. Poto mama suka kumo. Kumríksudung Mising régam appíngém, ngo silo Dhakuakhana modum kébang kangkolo gídung. Oke, sédé ngokké logodo dung, odung nok amindém lubitopé. Lakshmi Prasad Sungkrang. Oke, lé ajon dokké ka? Mitupon Dole. Mitupon Dole. Ngolu solo kala dung sé oko dolung émdang né? Aru ngo ngolukké kakoi dok logodo gímíndungpé, lamkupé kakoi bí dung. Ngolu Dhakua dokké gídung, sédé meeting sém kangkolo. Oke, nolum ngo appídém léngkanna duyé, sodo kapé idukji, nolu kala dulang, léngkanna dupé ai appíngém. Lupa sugela. Sé ngolu létom tíksar ager sém gerropé émna idung. Dokké, sé ngolu létom sém tíksar dopé émna ngolu Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimag Kébang dokké, Takam Mising Mime Kébang, Dhakuakhana modum kébalok kébang abu, kébang ano pé létom dém tíksar deka émna luparung. Dokké sé létom sém tíksar marapé bulum ngolu boríksupé émna modung. Dokké. Ngolu boríksupé émna modung, Takam Mising Porin Kébang, Dhakuakhana modum kébalok kébang abu, Mangga Brigen Dole migom, boríksu deka émna luparung. Ngolu boríksupé émna modung, Mising Mimag Kébang Dhakuakhana modum kébalok kébang abu, Dipen Dole migom, bím boríksu deka émna luparung. Ngolu boríksupé émna modung, Takam Mising Mime Kébang, Dhakuakhana modum kébalok kébang ané, Purnimala Pati baideu boríksu deka émna luparung. Sé ngolu, prothom ngolu modum kébalok ké létomém tíksar poyé, dokké modum kébalok tíksar loge loge, bangké kébang ni dein tíksar mínangka émna lupadukdu. Ngolu modum kébalok kébang abu opé, létom dém tíksar deka émna kumparung. Mising régam! Mising régam! TMPK turyarye! TMPK turyarye! MMK turyarye! MMK turyarye! TMMK turyarye! TMMK turyarye! Mising régam! Mising régam! Mising régam! Aru ngolu édémípé supak sin silo sin so, létom kéikso dakela ngolu régam légapé ngolu kisupa. Talété ngolukké adangko kampon dung, télé kampon dé ngolu pobitro, ngolu kangkanné naré nédém lukandung, aru kéikté ngolukké líné kamponé yakané dé lukanna dung ngolu Mising régam sok dírbí, kangkanné dírbí dém ngolukké lukan sudung. Aru télé ngoluk kampon arato ngolukké sokro ko dung, édé sokro dé ngoluk protik, sokro do ngolukké, sokro do arato ngolukké topélé sudopé yoksa soni ko dung. Édé yoksa soni dok tongkok do ngolukké lírsané donyi ko kadung. Odokké sokro dok arang do ngolukké talété Mising régam rui, odokké kéik do Takam Mising Porin Kébang íro:yé émna ngolukké allíngtamko kayé. Dé ngoluk lé:tom tok arang agom dé, dok, lé:tom dok, ngoluk sé dírbísém lukanné ngoluk sé kéík kédé, dírbísém lukandung, dé ngoluk Mising, ngoluk lé:tom dok arang agom dé, dok, ngo tamong lukéla ngoluk lé:tom dok arang agom dé lungap dulung émna lupar. Ménggésunam siloké Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimag Kébang ké miyum kébang sopé gípíla duné. Ngoluk kendriyo committee lok, MMK lok kébang abu, odokké MAC lok chairman Sunil Pegu sir, odokké appíng kíni kébang lok, Takam Mising Mimag Kébang lok kébang ané oi Indira Sinte baideo, odokké Takam Mising kanggam, Takam Mising Mimag Kébang lok kanggamné ope, Takam Mising Porin Kébang lok kanggamné ope, Mising Mimag Kébang lok kanggamné ope, odokké so kendriyo committee lokké appíng ager gerboné, gergurboné appíngém ngo lékopé lupasugela. Odokké modum kébang lokké sin appíng so mirum kébang sopé gíné appíng ope ngo lékopé lupasugela. Mongke kébang lokké gíné appíngém lékopé lupasugela. Sé silo ngoluk Takam Mising Mimag Kébang ké otokar ngo tat projainam ngo andé ngopé lubiyé, lumulu yatéko tai subila. Sé ngolukké, ngoluk yoksa soniko uron sinpé kabekdung. Sé ngolum, ngoluk topele suladung, bí uron sinampé, bí ngoluk hongram inané protik, bí ngoluk ké modi so, papu mopusula, ladu mukusuné, mimé ope sém, kangkanpé gíar mopusugel gíar monané, agerém léngkanna dung, odokké, odok talé arado, ngolu Doniko kabekdung, Doni bí ngolum hoktiyém bidak, bí ngolum pohorém bidak, odokké, ngolu odo beleg arado geneko kabekdung, édé genedé ngolu, hoiso siamol, ngoluk sé gene modi sok gesik geropé dunam sém léngkan bidung, odok lédido, ngolu gamikko kabekdung, gero gamikko, édé gero gamikdé ngoluk riti honskritiyém léngkan bidung, bí, ngolu modin sula, potaka uttolonko talodé ngolu kalíkla lota, kalíkdung, odokké ngo bojéko lumabong, odokké arok tatporjoném ngo somong gela, ngo lupanamdém, lutar podung. MMK turyariyé. MMK turyariyé. TMMK turyariyé. TMMK turyariyé. Mising réngam turyariyé. Mising réngam turyariyé. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Réngam ngolu supak ukumpé gíkubo, gílendak kubo, ngolu léngkanné tomong édémo léngkan gíla supak ukumpé lendung kubo.